Pamiarsa, rabin silih tunggil perintis LPD sapisanan sané nuénang BPR Sri Parta, I Wayan Gata, séda antuk yusa 74 warsa, tanggal 7 April warsa 2023. Salami maurip, Sang Palatra kabaos pinaka panyayup saha panuntun sakadi guru. Asapuniki kahanan ring rumah duka ring Jalan Kembang Matari nomor 9, Banjar Ketapian Kaja, Désa Sumerta, Dénpasar, sané kantun mamargi parum indik rencana pangabénan Ni Ketut Rasman. Rauh mangkin layon kantun ring Rumah Sakit Dharma Yadnya, santukan ring rumah duka kantun mamargi édan upacara manusa yadnya. Manut silih tunggil okan Sang Palatra inggih punika I Nyoman Dasmiarta, rencana selanturnyané layon pacang mawali saking rumah sakit nuju rumah duka ring tanggal 4 Mei, nglantur nyiramin tanggal 5 Mei, raris ring tanggal 6 Mei muspa layon, tur puncak karya kalaksanayang tanggal 7 Mei antuk pangabénan. Sang Palatra séda risampun naenin sungkan salami asasih. Tanggal 7 pangabénan. Prosesi pangabénan jadi melibatkan keluarga besar sareng kasarengan Banjar Ketapian Kaja. Almarhum menderita penyakit kanker usus stadium lanjut. Semasa hidup adalah seorang guru pengajar, dan pernah mengajar di SD, pertama SD 2 Sanur, SD 1 Sanur, terus pensiun 20 tahun yang lalu kurang lebih. Hidup ibu, dia seorang memang benar-benar seorang pengajar, pendidik, di rumah juga seorang yang sangat perfeksionis. Sesuatu hal itu harus dikerjakan dengan baik dan benar-benar sesuai dengan keinginan beliau. Salami maurip, Ni Ketut Rasman dados guru ring SD 1 Sumerta. Selanturnyané Sang Palatra nelasang galah pensiun sareng putu. Sang Palatra nilarin tigang diri oka miwah kutus diri putu. Gung Istri, Bali TV.